Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir et contentement dans le cœur que mi retrouv azot tous les matins pour ce Kozé La Réunion en direct depuis Saint-Pierre. É mi remèrsi azot tout ke lé la, nombreux et nombreuses, toujours fidèles à suivre anou, que ce soit sur le réseau social Facebook ou sinon sa, sur la télé, et aussi sur YouTube. Zot na la possibilité de retrouver ce journal-là, ce kozé-là en rediffusion. Nou va parl du reconfinement de la France, laba avec l'intervention, na poin tro lontan de sa, dans cette semaine même, avec Emmanuel Macron, le chef de l'État, avec des mesures ke la été pri pour les personnes qui travaillent, hein, pour les entreprises, les grosses sociétés, tout sa la, banna va travay, et puis les sociétés d'intérêt public. Kan i parl d'intérêt public, an koi le bâtiment lé d'intérêt public dans cette affaire-là ? Et la fermeture aussi des restaurants, des salles de spectacle, tout ça, de l'autre côté, là-bas, du côté de la France. É kom nou di souvan, aparaman, se bann virus-la, i atrap rienk bann demoun lé maléré. Si zot i travay pa, bin, zot sera reconfiné, rès zot kaz, ba, i sort pa. Donk, si zot i travay, zot na in shans d'alé. É pi, koman dir, é pi le bann papié, le bann atestasion é le bann zamann, lé la pou zot, justement, pou si zot i rèspèk pa le zafèr. Donk, reconfinement laba du côté de la France, ke la été dékrété par le président de la République. Et d'ailleurs, il fallait ke té fé pas sa osi, hein. Laba, fo bien dir ke kan i di, sé le président ki désid, mé apré, le président, i fé voté la loi, hein. I fé pa, i di pa, li fé sa, li fé sa konmsa, hein. D'ailleurs, kan le président i sa intervenir, tout demoun la pèr, i kri, i di, ouais, boug-la, i sa di, sé konmsi boug-la, i sa anons la troisième guerre mondiale, sé konmsi boug-la, i sa anons la mor dans tous les sens. Donk, déza, li, kan li koz, li lé, on diré li lé abati. Donk, franchement, li donn pa tro lanvi demoun tro kozé, tro ékouté. Donk, d'ailleurs, kan la fé sa, ma fay gingn somèy devan. Donk, voilà la situation. Et puis, La Réunion, mé nou parl osi, La Réunion, li la pa tro parlé, hein. La seule phrase ke li la di, ke les départements outre-mer, ben, c'est une autre histoire. Donk, zot va voir sa par la suite. Donk, nou va kozé sa dans un instant. Et puis, comment dire, là, ce coronavirus-là, i touche des milliers de morts là-bas, i fé des milliers de morts, hein, en France, là-bas, banna lé anmèrdé avèk sa. C'est pour ça que Emmanuel Macron la pri se bann désizion-la avèk son bann dalon kamarad, hein, les bann scientifiques ke li koné, hein. I travay pa avèk n'importe qui, hein, i travay avèk son bann dalon. Donk, et puis, c'est pour ça aussi, i avans pa tro non plus, hein, parce que dans ce commission scientifique-là, ou néna sèt lé pour, sèt lé kont, sèt néna la science infuse, et puis sèt i vé pa antann parlé, sèt la tèt lé dir, i rès toujour su zot pozision, hein. Donk, ladan, nou lavé vu ke néna sèrtin i propoz des vaccins, i propoz des solutions, mais non, ben, il faut absolument, les solutions, i vien du gouvernement, i vien des personnes ke néna des grosses parts dans des grosses sociétés, tout ça. D'ailleurs, nou lavé vu avec Raoult, là, le professeur Raoult, ben, i antann beaucoup parler sur le net, sur YouTube, li lé la-dsi osi, mé li osi sé invité dans les informations pour causer justement du coronavirus. Li, li lé pa tro dakor non plus la-dsi osi, hein. Donk, li di, ah, mé voulu mèt son grin d'sèl, ben, la atenn ali dirèkteman, la di, son afèr pa bon ditou, hein. Donk, i shanj de non, mé i itiliz toujour les mêmes molécules dans le bann trètman de coronavirus. Mais est-ce que demain, nora aussi un traitement sera possible pour justement ce coronavirus, hein ? Parce que au bout de 30 années de recherche, par exemple, pour le sida, rapèl azot, le sida dans les années 80, au bout d'une trentaine d'années de recherche, la pa trouvé toujour, le zafèr lé toujour au même point. Na toujour des demandes de dons, na toujour des trucs, ben, i sava dans des grosses sociétés pour pouvoir essayer de faire de la recherche, une recherche qui aboutit pas du tout au bout de 30 ans. Est-ce que le coronavirus, au bout de 30 ans, zot va trouv la solution ? Mi rapèl azot ke le coronavirus, moin lé pa spésialis ladan, mé moin mi ékout les informations épi mi suiv in pé sak i pas atravèr le mond, sak les gens i di, é moin mi pran le bon é le mové osi, mi fé partaz azot. Mé moin mi éséy de fé partaz azot in ti pé le bon ke le mové, hein. Alors donc, le coronavirus, c'est un petit peu comme, c'est la même famille de la grippe, hein, donc c'est machin, c'est un virus que la grip, déza, banna lé o bout, tou lé zan, i rod in vaksin pou machin. Déza, dé zan i métriz la grip. Mé le coronavirus, sé in ti pé dir kan mèm avan de trouv se vaksin-la. I fo ke banna i arèt de dir ninport koi osi, in, de dir ke oui, nora in vaksin, nora in vaksin, nora in vaksin, mé di, bin, nora in vaksin, mé kan ? Moin, mi pans ke nora in vaksin, kom banna va arèt manz azot ant zot, machin, zot va gingn mèt ansanm pou fé, zistoman, lé zafèr. La grip ki vien pa aranz la shoz sur la Frans laba, parske la grip na lé mèm sinptom, in, moun néna le koronavirus na lé mèm sinptom ke la grip. Donk, voilà, an gro. É si banna na la grip laba, nou, nou na osi la ding osi, ki atak anou isi. Li osi, li fé dé mor, tousala. Donk, in sizé a bien panshé dési. Alor, la Frans la fé son bann loi pou son bann zafèr, son bann dékré pou laba, mé La Rényon, i fo lésé o préfé, o pèrsone, o mèr é o zaktèr ékonomik isi, pou désidé si i rekonfine ou rekonfine pa, ou kèl solision a prann ladan. É moin, défoi, mi poz amoin la késtion, a koi lé zaktèr ékonomik i vien fé ladan, dan zistoman se désizion-la ? Normalman, sé in désizion siantifik ki, voilà, donk, lé mèr, koué, lé mèr, lé siantifik ladan, i vien désidé si i konfine ou i konfine pa. Bon, la, néna in problèm grav, in, soi banna i di anou ninport koi. Voilà, donk, apré, la Frans, nou koné trè bien ke le préfé, sak li sa anonsé, le préfé, i fé parti de Léta, sé le reprézantan légal de Léta isi a La Rényon. Li sa pa di ninport koi, mé mi pans pa ke li na le droi de dir, li va dir o mèr de dir sa, dir sa, dir sa, dir sa. Donk, ou sinon sa, a l'ARS, machin. Mé nou koné trè bien ke le papié déza signé, sa sé in afèr an Frans laba. Banna la fini déza préparé. I koné kosa i sa di anou pou lé dom. Donk, pou boush in pé lé zié rényoné, di anou konmsa, le préfé, avèk lé zaktèr ékonomik, va fé an sort ke, bin, va fé an sort ke tout se zafèr-la, i règ fasilman, nou, sé in spésifisité, patati patata. Donk, voilà in pé koman i se pas lé zafèr. Dizon, le Macron la fine déza prévoi in afèr pou l'outre-mer, inkièt pa. Donk, le préfé, bin, pou anons in afèr, parske, bin, li atann osi, li di kosa i sa anonsé, ah, bin, li lé la, bin, li atann. Rogard azot kan lavé la kriz a Mayotte, kan le préfé, kan la minis, le Premier ministre ariv isi, i di o préfé, « Mésyé le préfé, ou koz pa, sé moin i koz, sé moin i reprézant aou la. » Donk, isi, lé parèy in pé an gro. Donk, la, nou va voir ke sak laba la Frans i anvoy pou le préfé, ke le préfé i redi o mèr, ke zot i vé ou zot i vé pa, lé zaktèr ékonomik, ke zot i vé ou vé pa. Dopi lontan, nou koné koman i fonksionn, la Frans, in, nout péi, in, la Frans, La Rényon, in. Voilà, an gro. An tou lé ka, nou néna osi dé jan ki lé pa kontan, zistoman, pou le konfinman. Néna lé pou le konfinman, néna lé kont le konfinman. É, mé nou antann bonpé si radio, sé lé pou le konfinman. Mé la, néna bonpé lé pou le konfinman isi La Rényon, mé le problèm, sé ke zot i travay pa, ke zot i fé, parske zot lé pou le konfinman. Moin, dakor, moin ki fé le konfinman, a kondision ke le konfinman lé respekté. Nou antann dan le journal, demoun i di konmsa, i fo le rekonfinman, bann Rényoné i respekte pa, patati patata, Rényoné i respekte pa le rekonfinman, Rényoné isi, Rényoné laba, mé i fodré bien dir, sé bann demoun i intèrvien si radio, la poin Rényoné isi La Rényon, néna bonpé demoun. Néna bonpé demoun i sort ayèr, la, isi, in. Donk, zot mèm, bin, ousa zot i sort, zot ? Si zot lé pa Rényoné, kosa zot i vien fé atèr la ? Donk, avan de dir i fo rekonfiné, bien réfléshi. A shak foi néna in problèm, di, oh, sé Rényoné i fé, sé Rényoné, sé Rényoné. Donk, la, i rann amoin in ti pé an kolèr ansanm, in. Bon, donk, pèrsone i bouz pa non pli la-dsi. Le moun i di, oh, bin oui, sé Rényoné. Bin, moin, mi défann mon bann, bin, si mi di, moin, mi di, bon, bin, arèt de dir Rényoné i respekte pa, bin, Rényon, na poin rienk Rényoné, in. Néna plizièr machin. Donk, voilà in ti pé, fé in pé la dilafé koméraz pou fé an sort ke tout la popilasion i batay ant zot. Épi, bon, bin, apré, si ou lé, ou Rényoné, i respekte pa, ou la anvi k'i respekte, alé, rant ayèr, alé ousa ou sort, in. Bon, apré, in biyé a Covid laba, pétèt ou va bénéfisié de la kontinuité téritorial, ou va gingn lé zafèr. Donk, ou oi sak mi di an gro, in. Donk, voilà in ti pé lé zafèr sur le Covid-19, mé sé touzour l'administratif, in, l'administrasion ki, l'administratif ki zèr tousa, in. É kom nou koné isi dan nout péi, l'administratif lé asé lan. Donk, bin, rogard, le Macron la fini anonsé lé zafèr de lot koté laba dopi 2, 3 zour. Nou, nou atann vandredi, zordi nou lé vandredi, nou atann ankor a se ke le préfé i di in afèr la-dsi. Donk, lé pa sir ankor, in. Pétèt lindi, i va dir in afèr la-dsi, in. Bon, bin, i vé dir, di konfine pa, tou sinpleman, na poin de problèm, tourn lé zafèr kom i lé, in. Voilà in pé koman i fonksionn le trik, in. In rekonfinman pou La Rényon, bon, la préfektir, l'ARS, i konsidèr, kom ma di azot, in, ke lé pa nésésèr, vu la sitiasion épidémik La Rényon, par rapor a la Frans, laba. La ding lé touzour dan nout péi, ma lavé parl de sa, la grip, é nou isi nou na la ding. La ding, la, sé konpliké dan lé zafèr. Épi nou na osi la séshrès ki tap dir isi dan nout péi La Rényon, tout demoun i koz de la séshrès. É moin, a shak foi, mi di ke se problèm de séshrès la, bin, biensir, lom, a fors ke li détrui partou la planèt, li détrui tout lé pié d'boi néna isi La Rényon, li konstrui dé gran, gran zimèb partou, li bétone partou, li goudrone partou, apré li kri néna la séshrès. Mé lé toutafé normal, si ou koup tout pié d'boi néna dan nout péi La Rényon, koman ou vé la pli i tonm ? La pli, sa pa tonm si béton. Le béton, li lé la pou raport la shalèr, le réshofman klimatik, tousala. Dayèr, i fodré fé prann konsians in pé a sèrtin pèrsone kan zot néna in kaz. Bon, ba, kan zot néna in kaz, la plipar di tan, zot néna zot loto, alor zot i bétone la kour partou, zot i koup tout pié d'boi, zot i bétone é zot i mèt a nu le térin. Donk, i fé in pé plis de séshrès, la pli de pié d'boi. Donk, voilà, mé sé in pé konsiantizé in pé lé bann moun ki bétone la kour partou. Partou lé bétoné isi La Rényon, in. Donk, apré nou kri néna la séshrès, nou kri i fé sho. Bin, si ou bétone, lardèr, la vapèr i sort dan béton la, sa i mont dan out kor, é bin, sa i réshof aou in pé plis. Donk voilà pou la séshrès a La Rényon, é sera ankor pli dir ke sa ankor, puiske banna i prévoi ke se zafèr séshrès la va komansé a aténué in ti pé vèr la périod siklonik. Disi la, demoun va komansé touzour a manké de lo. É zot i koné, san lo, isi, dan nout péi, lé asé konpliké. Bon, lé vil, par kont, lé vil, i mankra pa tro de lo, parske, bon, bin, banna lé prioritèr par rapor a la kanpagn. Épi, si zot i vé ankor, lé bann zizine ki boush tout lé rivièr pou rékipéré de lo, bin, banna va vann azot de lo an boutèy pou zot boir, pou zot fé kui manzé pétèt par la suit, in. On ne sait jamais. Donk, in séshrès asé konpliké pou nou isi, La Rényon. Alor, si nou kontinié a mèt béton partou, i fo pa kriyé apré, in, ke néna la séshrès, in. Nou néna dé plan de konstriksion de batiman ki mont la. Tout lé komine i vé konstrui, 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 konstrui. La Rényon lé pa ékstansib, in. La Rényon, nou pé pa agrandi La Rényon, in. An konstruizan sur tout la kot de La Rényon, nou néna dé zimèb partou. Sur tout la kot La Rényon, nou néna dé pis siklab. Donk, pou vélo, la bezoin de vélo roulé. Donk, i koup tout lé bann pié d'boi, i boush nout zié avèk dé, troi ti plant andémik ki va prann 20 an pou pousé atèr la. É o bout de 20 an, bin, kom la démografi i ariv, i ogmant, bin, va koupé sé bann plant la, bin, pou planté ot shoz. Nou, nou voi sa partou, in. Sur Saint-Pierre, kan nou désann pré de la gar routièr, nou navé pétèt pa mal de pié d'boi été planté, la arashé, la replant d'ot, in. Donk, i pas zot tan a fèr ke sa an pèrmanans. Nou va fèrm in ti pé se zafèr de la séshrès la. Nou nora lokazion, biensir, de rekozé la dsi, in. Nou va vnir sur le gazoil. Alor, le gazoil, lésans, i bès, in. Le gazoil, i rès a 92 santim, i bès de 2 santim pou le sans plomb, é le gaz, par kont, sèt lé pli inportan dan la vi de tou lé zour, mé sa, i ogmant de 27 santim. Le moi dernié, la ogmanté, é banna i di, sé par rapor a la hausse du prix du butane dan lé péi ousa zot i ashté. Apré, néna bonpé de moun i poz osi dé késtion sur la késtion de la kalité du gazoil ke néna isi a La Rényon. Le gazoil, lé rafinri ousa banna i ashté du gazoil bon marshé, èske le gazoil lé de bone kalité ? Vu ke, bon, bin, néna bonpé loto i tonm an pann la plipar du tan, zistoman, avèk, zistoman, du gazoil de, paraît-il, de movèz kalité, in. Donk, mi koné pa tro, tro lé zafèr konmsa la. Bon, bin, an tou lé ka, na dé késtion lé pozé la dsi. Nou va pasé osi sur la semèn d'addiktolozi. Bon, nou lé dan sèt semèn, i parl de lalkol. Lalkol, dé zamal kashé, sigarèt, tousa, tout sak i rann adikt lom, tout sak lom, kan la fine komansé, la toushé, i gingn pi an pasé, lé pri dedan. Semèn d'addiktolozi, avèk dé gran kanpagn lé mené pou zistoman ransègn demoun la dsi, in, sur zistoman lalkol, kosa i fé dan le kor, kosa i fé dan tout mashin. É nou la remarké, bin, i kontinié touzour a vann lalkol, in. D'in koté, i donn larzan pou fé dé kanpagn pou dir demoun boir pa. D'in ot koté, dan bwat o lèt, ou néna dé tonn de piblisité ki poli la natir, ki ariv dedan nout bwat o lèt an dizan, oh, néna promosion si vin, néna promosion si whisky, néna promosion si patati, si patata. Bin, la, i fodré nou arèt in kou. Soi i pran le toro par lé korn, i di arèt in kou, in. Lé bien d'ogmanté sigarèt, 20 santim, 10 santim, mont le paké sigarèt a 10 éro, machin. Donk, le moun, ou la fine mèt ali ladan, ou fine drog ali, bin, li sava rodé, in. Donk, sé sa la késtion. Lalkol, tout sé drog-la, i raport kan mèm in gro paktol a la sosiété, o péi, in. Donk sa i raport bokou o zinpo. Lé zinpo, bin, lé taks, lalkol, sigarèt, tousa, mé lé taksé. É néna in gro parti i sava zistoman dan lé kès de Léta. Apré, i di anou, la sékirité sosial, néna in gro trou dedan. É pa rodé poukosa néna in gro trou, bin, tousa larzan zot, bon, nou va fèrm sa la-dsi, parske sinon sa va dir ke mi èm pa la sékirité sosial. Falé ke sa, sa. Donk, bon, bin, lalkol, sé in poizon. Alor, donk, kan zot i boi, zot i anpoizone azot, évit d'anpoizone zot kamarad. Ok, dakor. Donk, lalkol, i poz kan mèm pa mal de problèm, sirtou pou lé jenn é pou lé pèrsone ki kondui sou lanpriz de lalkol, zamal, kashé, lé danzéré, zot i pé tié demoun. É kom moin mi di souvan, tié azot, lé pa grav sa, in. Anfin, zot. Mé sé pa tié demoun avèk out loto, in, ou avèk lalkol, in. Kan ou boi lo rom, ou boi in afèr, bin, boi out rom, vo mié out afèr par si ou mèm, mé pa alé par si lézot, in. Voilà, an gro. Donk, nou va parl dé kontra PEC de moin de 25 an. Voilà, donk, lo kontra PEC, ankor in afèr ankor, bin, nou parl, bin, nou parl vit fé, in. Di, oté, na kontra PEC, i donn kontra PEC laba. Fo alé rod in ti kontra PEC. Lo ti kontra PEC, lé renouvlab tou lé zan, in. Donk, sa lé destiné a bann jenn de 25 an, de moin de 25 an, in. Voilà, donk, bin, donn azot in ti moné pou travay in pé, zistoman. Nou koné ke la périod dé zéléksion i ariv, é sé lé jenn ke lé potansièlman apelé a voté, vi ke lé plis de 25 an, néna bonpé i vé pi voté. É lé bann vié moun i gingn pi tro tro sorti pou alé voté, parske, bon, bin, zot i gingn pi tro tro sorti pou alé voté. Poukoi ? Bin, lo Covid lé antrin atak azot, donk, lé trè difisil pou zot d'alé voté. Épi zot osi, zot i kroi pi non pli, in, bann moun té a la retrèt. Parske, bin, la bès zot retrèt osi, zot antann kriyé, zot i gingn pa tro tro la retrèt non pli. Donk, voilà lo sistèm, koman i fonksionn. Pou lo kontra PEC, alor donk, si zot lé intérésé par in kontra PEC, fo alé rodé, in, 18, 25 an, zot na lo droi. É profit, in, parske apré sé RSA, revenu minimum, é zot i asiz zot kaz, si zot la pa trouv dot travay, ziska 70, 80, ziska tan zot i fini zot retrèt. Zot i gingn la retrèt. Mé si zot pa travay, aparaman, zot i gingnra pa tro la retrèt, in, kom i di, in. Bon, lé konpliké listoir, in. Fodré ke nou revien la-dsi in ti pé pli tar. Sé rod in boug ki vé kozé la-dsi, in. Bon, bin, pèrsone i vé pa tro kozé. Bon, la pèr koz dési sa, mi koz pa tro si sa, mi travay la komine. Mi plézant, donk, mi koné bonpé de jan i vé pa tro tro kozé de sa. Donk, kan i konsèrn zistoir bann kontra la, oula, koz pa tro, té, mi koné pa. Alor, dan tousa, nou antann bonpé de moun dir ke zot lé kont, in, sur radio toujour, in, nou antann dir zot lé kont, zot lé pa pour, zot lé machin, patati patata, mé pou linstan, zot i fé pa rien, zot i fé ke kozé, in. Koz sur la radio, lé bien, in. Nou va parl osi dé zatak térorist an Frans. Donk, in afèr lé vréman déguélas, in, sak la pasé. Troi agrésion o kouto ki la été fé jeudi, du koté jeudi, in. É a Nice, ba, lé troi pèrsone la lé mor é inn la été dékapité, la été koupé, la tèt la été koupé, in. Lo boug ke la fé sa, li la été zis blésé. Sur lé rézo sosio, nou voi égzaktoman koman i pans de se boug-la, i falé abat ali dirèktoman. Donk, sa, sé a voir, in. Épi du koté de Avignon, in boug la été, ba, la polis la désann ali dirèktoman par rapor se konri-la. An Arabi Saoudit, ou néna in vijil de lanbasad de Frans la été, ba, la rant lopital par rapor a in atanta. Ziska vijil, koi, boug antrin vèy la port, laba, pa de moun i rant, banna i atak ali, li lé machin. Apré, nou néna osi Emmanuel Macron é lo prézidan de la Turquie. Zot la vi in ti pé koman i spas in pé, koman lo prézidan de la Turquie, laba, i mont la tèt in pé bann demoun kont lé bann produi fransé. Bin, moin, nou na rien a fout dé produi fransé ki machin. Mé lo fèt ke li mont lé mizilman, bann sèrtin mizilman kont sa, bin, i fé ke, bin, sa i kré in tansion dan lo monn, in. Donk, nou voi apré, dopi ke li anons sa, aparaman, néna bonpé de zatanta. Na toujour u dé zatanta, mé néna la, sé dèrnié tan-la, dopi se ti konfli-la. Mé la près, i parl pi tro non pli, in, parske, bon, bin, i vo pa la pèn k'in prézidan ki ankès bonpé d'larzan avèk l'Union européenne, i azi de se fason-la. Lé in pé grav kan mèm, la sitiasion la, kom nou voi. Nou fèrm la parantèz la-dsi é nou va partir sur lé droi demoun. Alor, lé droi demoun, la loi i di in moun lé inosan tan ke la pa jij ali, é voilà. Épi la loi, é tan ke la pa jij ali, apré, lo jijman i dépan, in. in moun i pé èt, in moun na larzan, li sra pa jijé normalman konm in moun la poin larzan, in. Le moun la poin larzan, kroi amoin, li sra dirèkteman la zol laba, é le boug néna larzan, li rant son kaz laba, li na kosion ou pa kosion, son avoka laba, i plèr dési li, ou koné, mèm ke li la volé, li la tié demoun, lavoka lé la dèrièr pou dir, mésyé la, i fé pitié. Donk, mi pans k'i devré kondané le boug, é kan fine kondann le boug, fodré kondann lavoka ke la défann ali, parske an fin de kont, i défann pa dé kondané. Èske zot i koné osi ke la zistis la dé vitès, in ? La zistis la dé vitès, konm i di azot, in. Inn pou le rish, inn pou le pov. Kozman La Rényon, momon in sèl, papa 50. Zot i koné ke nou, nou viv dan in sosiété matriarkal, nou vivé dan in sosiété matriarkal. Avan, sété lé maman ke lété la pou okipé dé zanfan. É zistoman, lé maman, kan lé maman, le papa, li okipé pa tro, li alé travay, li zoué pa, li zoué le rol du moun ki amené de larzan shak fin de semèn, i pé dir a la semèn, dan tan lontan, in, shak fin de semèn, li aport larzan, li nourisé son fanm, son zanfan, mé li navé poin vréman aksé, droi a tout sak i konsèrn lanfan. Sé sirtou lé paran, lé maman é lé granmèr, tousa, i okipé dé zanfan. Momon in sèl, papa 50. Apré, i fo bien parl dan le kontèks, dan se kontèks-la, mi parl. Mé si in moun i di momon in sèl, papa 50, i vé dir out zanfan, ou koné pa kisa i lé le papa, in. Fanm la parti fé le kouyon avèk tout sort kalité lézom, bin, i koné pa sé ki le papa, ou sinonsa, le boug, voilà, sa sé in zistoir. Bin, apré, i dépan dé kontèks, in. Le kozman La Rényon, i dépan dé kontèks dan landroi ousa lé itilizé, koman lé itilizé. Nou va parl dé mésaz ki ariv anou, ke la ariv anou sur Télé Kréol, sur le 006 157. Sé vré ke le matin, gran matin, 6 èr, lé in pé dir kan mèm de prann le téléfone, de téléphoné. Kan le kor fine shofé, bin, mi resoi sé bann mésaz-la pou dir amoin, zot mékontantman, sinonsa, zot lé kontan, zot lé pa kontan. Donk, moin, sé le landmin ke mi li, in, donk, parske sé ant 6 èr é 6 èr 25, le Kozé La Rényon. Antoine de Saint-Gilles i di anou kosa demoun i di ninport koué si radio, zot i vé rekonfinman, point d'interrogation. Sé in débi, si zot i vé, sé in débi, in, si zot i vé vréman fé ki rekonfine, zot i devré komansé par zot mèm, de rekonfine azot, é apré, zot i koz, parske na bonpé demoun i koz si radio, parske zot i vé le konfinman, é an fin de kont, bin, zot mèm, zot lé pa konfiné. Bin, i fodré bien ke zot i sava bat zot karé, marshé, i fodré bien ke zot i sava oir zot fami, tousala, in. Donk sa, sé in pé lé zistoir ke demoun i koz pou rien dir, la plipar di tan. Amoin ke ou lé dan in fotèy, ou gingn pa bouzé, ou lé alonzé, kat fèr anlèr, la ou pé demandé le rekonfinman, si ou vé, piske ou gingn pa bouzé, ou lé konfiné dirèk, ou la, non ? Nou va parl osi avèk le Priscilla de la Ravine Blanche ki di amoin, moin té an kolèr pou se bann lamoukat la, i koné rienk fé pèr demoun. Zot na vréman zot ki pou graté. É oui, Priscilla, kou néna i fé pèr azot, mé apré, mé zot mèm talèr, zot i fé pèr azot par zot mèm. Fodré bien savoir lé zafèr. Nou na Estelle de Paris ki parl anou du rekonfinman, ki aranz in bonpé patron. Zot i profit de la sitiasion pou sèrtin, pou lisansié bann demoun. Mouslim ou Muslim, in, du koté de Mayotte, ki di amoin, moin lé rényoné, mi viv a Mayotte, zot i pé pa savoir dan kèl bèzman nou lé isi, ant sak nou antann dan la radio é dan télé, lé pa la mèm shoz sur le térin. Bin, moin, défoi, mi suiv in pé laktialité du koté de Mayotte, in, koné ke lé pa fasil de lot koté laba, avèk bonpé de bèzman dan Kopatel. Bin, na dé problèm de lo, la, sé dèrnié tan. Épi, zot la u osi dé problèm de violans dan la ri, tousa, in. Laba, néna dé gros tansion osi du koté de Mayotte. Nora biensir lokazion de kozé sa in ti pé pli tar. Nou va fé in poin sur la météo a La Rényon. Le tan sera kouvèr avèk la pli par plas. Le matin sera osi kouvèr, in. In fron froi ke lé prévu an fin de semèn. Nou la remarké, bin, ki fé in ti pé fré kan mèm sé dèrnié tan, le soir, malgré se gro périod d'été, shalèr, kanikil, nou apèl sa isi a La Rényon. Alor, par plas, le tan sera kouvèr. Nora osi in dé grin la pli. Alor, donk, du koté de Mayotte, in bo tan prévu se matin. Le tan sera kouvèr konm laprémidi, ansanm de la pli lé prévu du koté de Maurice demin matin. Demin matin, le tan sera in pé gayar, mé se matin, la pli lé prévu, le tan lé kouvèr. Laprémidi, nora in dé farine la pli par plas. Voilà pou lésansièl de dé, troi zinformasion ke moin la donn azot su Télé Kréol. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou lindi matin à partir de 6 heures à 6 heures 25 pou se kozé La Rényon. É sinon sa, tou lé dimansh, ant 10 heures é midi, in ti lanbians pou dékonprésé in pé tousa, lanbians fami, pou zot. Ézit pa d'apèl anou, mi di azot, tienbo séré, larg pa, ni artrouv.